vakavinavinaka levu ena kabani ni gone iTaukei na Silver Waters Fiberglass, oqo na volau ni tawaqa. Mai vei iratou na gone turaga na mataqali mai Tailevu. Vakavinavinakataki tiko vakalevu ena vuku ni nona dau tokona na nodra taledi na gone iTaukei. Oqo na taledi vakadau lagasere. Vagolei tale tiko ga na vakavinavinaka ena volau ni katokatoni, oqo na Profile Production. Vaka kina na idinia, biuta vata na rorogo o Freddy Sugar. Ka vaka tale ga kina na Qali Production, vei turaga yani o Scoby, ena kena dau semati na nodra taledi na dau lagasere ki na vei ki vuravura se na noda Viti. Vinaka, tiko tale ga oqo na, tiko na liuliu ni matasere na Rosi Davu, o ni vakamacalataki kemuni mada keinou, vei ira na lewe ni vanua me ra kilai kemuni. Bula vinaka tale mai na turaga na marama. Bula vinaka na lai. Vakamacalataki au ga, o yacaqu o Metani Osaga. Au tu ga mai na yasana o Lomaiviti, mai na yanuyanu o Gau, o Vakadrakadra. Au tara tiko na matasere ka vakatokai tiko na Rosi Davu ni Lomai. Vinaka, o Netani, na gone turaga ni Gau, oqo na luve i Peni Sinesi, e dua dau kilai levu ena buturara ni dau lagasere. Vinaka, keinou, ko na sere qo na cava na yaca ni sere ko iko a vakarau biuta qo i tuba? Adi Ranadi Vula. Adi Ranadi Vula. Vinaka, ni talanoataka na vakalekaleka sara vei ira lewe ni vanua me ra kila se cava na itukutuku e tiko vei na sere qo na Adi Ranadi Vula. Io, na Adi Ranadi Vula, e sega ni yaca buli. Na yaca ni gone yalewa sara koya e talanoataki tiko na sere qo. O rau, o rau kina cauravou qo, o rau koro vata ga mai Matuku. Rau mataqali vata ga, rau veitarogi dina. Ia, rau tiko voli mai Amerika. O cauravou sa qai tiko na bula galili. Sa qarauna tiko o koya me dua e sotava me veitokani me bau vakila mada ga vua ni bau vecegu na nona galili. Okay. So, au takoso. Kena tale na sere qo e volai ni bera ni rau lai tiko vata, e? Rau, io. Qo na sere ni tagane, e? Sere ni tagane. Tagane na nona vakasaqara tu o koya vei dua na, e? Dua na sere ni, e? Sa qai vaqaqara voli tu na cauravou qo, sega ni kunea rawa e dua. Ni vaka me sa bikai koya na galili. Sa dina. Qai sa dredre vua me sereka rawa vua e dua, vaka me sa qai tu vata kei koya veisiga. Toso tu ga na nona qaravi tale, qaravi cakacaka. Dua na siga rau qai sota. Rau sota ga i Viti. Io, rau sota ga mai Amerika. Rau sota ga mai Amerika. Nona rau sota kina o rau, ni vakila o tagane ni ko na galili bikai koya tu ya ni gona sotavi tavalena kina. E sotava sara o koya na galili. E yali vua na galili ni curumi koya na marautaka. Sa dina. Qai vaka sa qai duri tale toka, vakasamataka tu. Sa yali vua na ka e bikai koya tu. Dua na gauna balavu. Dua na gauna balavu. Sa qai tovolea tale o koya me lesu tale yani, me lai volekati sele. Ni gone volekati sele, sa qai vakila dina o koya. Sa i koya dina o koya. Sa dina. Na Adi Vula, Adi Vula? Adi Ranadi Vula. Adi Ranadi Vula. Vinaka, keinou, au vakabauta ni rau mai vakacuru domo tale ena sere oqo, rau na rau Pisai Kosi vata kei Master Ledua. Master Ledua cakacaka, e, oqo mai na Dela Yatova. Cagi Dela Yatova. Cagi ni Dela Yatova. Sa dina. Vinaka, kemuni na lewe ni vanua. Sa da rogoca ya na italanoa ni sere mai vei iratou na Rosi Damu. Ni sema tiko mai ena dua na gauna lekaleka oqo, ni na rogoca kina na sere ka vaka kina na kena iyaloyalo ena nodratou page na Qalitaki Production ena YouTube. Au tokaruataka tale, ni sema tiko mai vei iratou na Qalitaki Production, eratou na biuta yani tuba na sere kei na iyaloyalo ni sere oqo mai vei iratou na Rosi Damu.